Nā, e te iwi hei whakatatepe ake i ngā kaupapa o te wiki e te iwi, e mokori ana te rere o ngā kupu whakamiha nō te rewanga o te kiriata mō te hoahoatanga mai o te waiata i titoa ngātahitia e Ngoingoi Pewhairangi rāua ko Dalvanius Prime, arā ko Poi E. Nō te pō nei te kiriata ka noho hei kiriata Māori tuatahi i whakaterea i te ahurei kiriata o te ao ki Aotearoa, kua 22 tau e haere ana. E 32 tau kua pahure, ā, e whakakorikori tonu ana a Poi E i te ao, ināianei he kiriata tōna. He kaupapa nui tēnei. I whakaaro ake au, oh, he waiata māmā nei te hopu, māmā nei te whāngai i te iwi ki te rekareka o tēnei waiata, ngā kupu. Engari, ko tēnei puna, he, inā te hōhonu o tēnei puna wai Māori nei. Nō te pō nei whakarewaina ai te kiriata nā te ringatohu o te kiriata Mount Zion nā Te Arepa Kahi i kōkiri e toru tau ki muri. Ka nui te hiahia kia tupu mai, kia mōhio mai aku tamariki te kounga o tēnei waiata, o tēnei kaupapa. I huraina e te kiriata ngā kōrero mō te orokohanga mai o te waiata Poi E, nā te mātanga reo nā Ngoingoi Pewhairangi i tito, he whakamoe ki te rangi a Dalvanius Prime, ka waiatahia ai e te rōpū Pātea Māori Club. Emotional moment really to go back through the years when I first had taken part of the Poi E and now to come tonight to see it's a movie now it's quite it's quite amazing. Nā te kounga nui o te waiata i pōhiritia a Pātea e te Kuini o Ingarangi, i eke hoki te waiata ki te tihi o te maunga hoko waiata o Aotearoa i te tau 84. He tuatahinga mō tētahi waiata reo Māori anake ki Aotearoa, Ahakoa ngā tini whakahētanga a tauiwi. Do you think Dalvanius would have enjoyed the movie? Oh yeah. Yeah, oh, mind you, he would have put his own bits in too. He would have put a few other bits in too, you know. Because that's how he was, yeah, that's how he was. Ā, ko te pātai ia, ka kitea rānei tētahi anō waiata pēnei i a Pātea? Yeah, hopefully, another, maybe another couple of years, yep. Oti ake hei te tuawhā o Akuhata puta ai te kiriata ki te ao, engari kaua e whāwhai e hoa mā, nā te mea kua hokona katoatia ngā tīkiti mō te wiki tuatahi.